Happy belated Father's Day, mabetana, kubo bonke oobaba abababayo. Ubaba ke is to show up and shine as a father. Kuthatha i-responsibility yakho serious yoba ngutata. Nakwii-father figures, mabetana, there are men who step up. Apho abanye who have failed to be fathers, these men, they step up and they really excel and shine, fathering abantwana abangakhange babe ngobabo, but they step up, they become fathers to the fatherless. So sithi ke kuni madoda mahle, madoda amakhulu, happy Father's Day, mabetana. Niqhubekeke niwenze umsebenzi omhle. Siyabona ke kwiingane zesithembu uTirelo ukhala kumkhulu kaSinga that utata kaSinga from time to time uthi slip up in playing irresponsibility yakhe of being utata. Uthi instead of uba ondle ingane, he paints the city of eThekwini red, ejabulisa oosisi okanye usisi omtsha elayifini yakhe. Betanana, andiyazi noba uMpumelelo uredi na into eyiyo for utshata, not one but two. Uthi twice as nice uMpumelelo, two women. Because if umntu woyiswa kukondla umntwana for 3 months, ngumntu lowo ready na to take care of 2 households. If uyalibala into yobana umntanakho funeka etyile, hleze usinga xa uTirelo esesikolweni kukho umntu funeka emgcinile, kune-child care ekufuneka ihoyiwe, kuneempahla, yonke loo nto that goes into taking care of umntwana omncinci. If you just forget for i-3 months yonke, tell me, are you really and truly ready to take care of 2 households? You're not just taking care of umntwana ke ngoku. You're taking care also, kaloku uzothatha uTirelo kokwabo ungayazi uba uzowuthini. Ngaphaya kunoAmahle naye afuna umthatha, umntana wasebukhosini. So andikho sure noba uMpumelelo na uyayiqonda i-responsibility ne-role afuna ungena kuyo, twice as nice ke mntakabawo. Ecaleni inoba uzawuba enabo nabanye ke ngoku, uyaqonda, side ntontoni, then ibe ngamakhosikazi amabini. Really Mpumelelo? Because kaloku bekumele uba ngoku ungekangeni kule nto uyabonisa into yobana no ndiredi. But ngoku ufuna ungena ezihlangwini ezikhulu uzokubana ngubaba wesithembu, whereas uTirelo usakhala ngezinto ezifana nokondla umntwana for i-3 months. And ke ngoku let's not forget that uSinga is not his only child. Uyayiva laa nto ndiyithethayo? So i-responsibility azithathele yona uMpumelelo ingaphaya, ingakange-Table Mountain. Because kaloku uMpumelelo uba ngutata, it's not just itayitile. Ukuba ngutata is not just vibes. It's a doing word, mfana. You have to show up. Nditsho ke ngoku noba umntu ongutata mhlawumbi financially izinto zakhe azihlangani kakuhle, your presence means a lot to umntwana. I know sometimes oomama they're like, hayi wethu i-presence yakho anaxesha layo. No, as uba usahlanganisa izinto, i-presence yakho, it does show up. Even nange-presence yakho it means a lot. As uba uhlanganisa ke, ungahlanganisi isidala nawe. Heyi makude kuhlangane ndoda, makude kuhlangane noba uthengisa ii-chips noba uthini. Nathi singoomama sibasapote ootata as uba bezama. Andithethi ngomntu ke mna ke odisayide into yobana akazowushowa apha in any way, shape or form. But amadoda azamayo mabetana, noko singoomama we do encourage them and
sibapraise. You understand? Not for into engekhoyo though, but Mpumelelo, do better bhuti. No, do better mfana. Andiyazi mna if mna bendingumntu ebekwi-circle yakho enzeke ndikucebise into yobana if uyawufuna nyhani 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 umtshato, tata uqiniseke apha ekudlaleni i-responsibility yakho as utata. And then ke ngoku udinga ne-mentor maan, umntu seketshatile, umntu ozokumentorisha uba what does it mean to be a husband? What does it really mean? Because it's not just about you, but it's about the role that you want to step into, the responsibility that will be on your shoulders ke ngoku. Akusekho kwenza excuses. So mna benza qha kume Mpumelelo, yintoni ekulantukayo kangaka? Wena every season ufuna utshata, kunomntu omtsha kufuneka umtshatile neelebola neentoni neentoni neentoni. Ingaba uredi tata nyhani nyhani? Ingaba uyayiqonda i-responsibility ozibizela yona? Because kho ekusele eqala apha ekubeni ngutata and show up in all ways. Ungavayibhi but uvebhe wenze le nto efuneke yenziwe as utata. Then ke ngoku umuve on to isigaba sokuba ngumyeni. Because kuyingathi yindlalo maan, ingathi kum uyithatha kancinci yonke le nto wena. Because utilelo akanode athi mna akho kwanto andenzela yona ke shame. Asambali ke unomtiritiri because akayo-responsibility yakho kodwa usinga uyiyo yena. And umntana onathi kutheni ungafuni aye e-daycare okanye ke if awumfuni mhlawumbi because mhlawumbi abanye abantu ke abazithandi izinto ze-daycare, but if you can afford for umntu ize i-childminder ibe phaa kuwe ke endlini and look after umntana, because sometimes abanye abantu feel that iindaba zento ze-daycare abantwana are not really taken care of as they ought to be. Okay, that's fine. Ufuna i-childminder ke izohoya umntwana ke and you pay for that. But I really hope you are ready because umtshato ayonto yokudlala Mpumelelo mfana. I'm sure ubona nalapha kutatakho, especially wena ufuna twice as nice mntakabawo. Andiyazi uba uzoyikhona na le nto ufuna ungena kuyo, uzoyihendlisha i-heat na yotshata abantu ababini ngexesha eli-one nayo yonke enye into that is needed. Ngoba sona isithembu siyayidinga imali ke nona. Love is not enough. Hayi, hayi mfana tu, ne-charm ayizokusebenzela for umisa umzi. Ke ngoku masithethe ke nyhani nyhani. Because if uhluleka for 3 months ekuhoyeni umntwana, amakhosikazi amabini kunye nabantwana uzawuba khona na mfana? Ngoba uba ngutata noba ngumyeni, big shoes to fill ke Mpumelelo, very big. You understand? I-responsibility ngayo yi-Table Mountain. Hopefully already ke mfethu.